Dak ilitum Council, Autonomous Council, laso adonri. Aphrang adonri abangke ladak ke dolo sita, laso adonri abangke ladak angsong flyover kevanji amatsi laso adonri abangke ahin dakpo. Lasi non akaprek adonri si dak tiyarpo. Lapen laso adonri abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen chethap ponsi Karbi Lammet Amei lapen Karbi Cultural Society atum TUP atum aphan chingvai chingsai pensi lapen anke kai to chenglok MLA, EM, MAC atum chingvai sarsi la adonri hini dokok, isi adonri ke lapulo, ibu chenglo lapen hopu DC office abang adonri dolang, pada abangke pada ke isi adonri dokok. La hini adonri itum la chiklo jonni angbong kapetangji aphan, lapu flyover ta tangpo, la adonri ta tangpo. Okay. Laso adonri laso pini abangke council along si welcome adonri lo, welcome gate lo, laso adonri pini anijok kesom, anijok kesom along chetonglo. Itum kachinghon nai, itum kachinghon nai, 6 ST Parliamentary Constituency, Mongsong Tisso Kehar, MLA Dorsing Ronghang Kehar, EM Mongsong Kumar Kehar, District Commissioner, lapen pen danglok, board chairman kedo, lapen staff, dan executive engineer pen chenglok, state officer kedo, media, contractor lo, jat lo, architect lo lake. Pero lake ha. Banghini MP ke hai pen DC aphan. So, anijok kesom aphan.